kamu batuk atau bersin? Tahukah kamu saat kamu batuk maupun bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri dari tubuh kamu melalui sistem pernafasan yang berupa udara atau cairan yang dapat menular ke orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat kamu batuk atau bersin, jangan lupa gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Setelah itu, buang tisu ini ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan dalam kamu, seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu batuk atau bersin. Segeralah cuci tangan kamu menggunakan air mengalir dan sabun atau menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Dan jangan lupa, jangan buang dahak kamu sembarangan. Dengan menerapkan etika batuk, kamu sudah melakukan pencegahan penularan penyakit.